Siła łemkowskiej kultury. My prezentujemy w tym roku, bo co roku tu występujemy z innym typem budowy, zaprezentować budownictwo coraz bardziej popularne, tak zwany bal, ale zaproponować go w technologii tej najstarszej, na jaskółczy ogon. Witaju на стоїску з лемківском кривульком. Кривулькы то найгарнійшы оздобы лемківского строю. Są to wyroby ceramiczne, jest to glina, akurat glina z dużą domieszką szamotu. Wypalamy ją w temperaturze około 1150 stopni. Siła łemkowskiej kultury. Choreograficzna kompozycja Juhasy. Ой, піду я межи горы, там, де жиють Лемкы. Там ся пасуть на полянках баранкы маленькы. Пасла бым сой білых утів, пасла бым баранкы. Моя ремиця брала, водичка поляны. Пасуть, пасуть сой овечкы помежи скалечкы. Не мають вони югаса, ани югасечкы. ся нагасав, як мя дівкы обмовили, жем ся не опасав. Идте, идте, учі мої, до щирого поля, може піде гим за вами фраєречка моя. Вязанка лемківскых танців. Witamy na naszym 25. Łemkowskim Kermeszu wicestarostę krośnieńskiego, pana Adolfa Kasprzyka. Witamy burmistrza gminy Dukla, pana Andrzeja Bytnara, dyrektora Aleksandra Mercika, członka zarządu powiatu krośnieńskiego, radnego Sejmiku Wojewódzkiego Dariusza Sobieraja, zastępcę burmistrza panią Elżbietę Wróbel. Witamy sekretarza gminy Dukla panią Halinę Cycak, skarbnika gminy Jolantę Bik. Witamy księdza proboszcza Józefa Opalińskiego. Witamy sołtysa wsi Teodorówka, pana Władysława Boczara, sołtysa wsi Orchowiec, pana Zenona Fedaka. To też jego dzieło, ten kermesz. Witamy kierownika kamieniołomu Lipowica, pana Wiesława Jakiełę. Wydżu pana Bohdana Gocza, radnego Rady Miejskiej w Dukli. Разом з вітчом, котре опікують ся музейом нашым лемківскым в Зындранові. Zapraszamy na koncert. Ой, чорна я се чорна, ой, чорна я циганка, што м си полюбила, што м си полюбила чорнявого Іванка, што м си полюбила, што м си полюбила чорнявого Іванка. Іванка полюбила чорнявого Іванка, високый, як струмки, Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра повинна зросла, сідальце сховала. Найменша сестра повинна зросла, сідальце сховала. А старша сестра сідальце знайшла, коня осідлала. Ой, братеньку, до дівчиноньки, що тебе чекала. Ой, братеньку, до дівчиноньки, що тебе чекала. Річенька, невеличенька, скочу, перескочу. Видайте мене, моя матінко, за кого я хочу. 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 Я паробок з капуша, не мам жены, лем єм сам. Я паробок з капуша, не мам жены, лем єм сам. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. Жені треба то і то, сито, бердо, корито. Жені треба то і то, сито, бердо, корито. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. Жені треба на кабат, а я на то не барз рад. Жені треба на кабат, а я на то не барз рад. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. Жені треба пончошкы на єй біленькы ножкы. Жені треба пончошкы на єй біленькы ножкы. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. Жені треба фартушок на єй крухый брышочок. Жені треба фартушок на єй крухый брышочок. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. Жені треба пачуркы, я мам в кишенях дзуркы. Жені треба пачуркы, я мам в кишенях дзуркы. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. А наш дом і наш дом, млада жена, коли я мам серце само до скрапленя. дівчата до саду, сяте розсаду, розсаду. Іщы наша розсада не зышла, юж ся наша любов розышла. Іщы наша розсада не зышла, юж ся наша любов розышла. Під грушку, дівчата, під грушку, сяте петрушку, петрушку. Іщы наша петрушка не зышла, юж ся наша любов розышла. Іщы наша петрушка не зышла, юж ся наша любов розышла. На лучкы, дівчата, на лучкы, сяте павучкы, павучкы. Іщы нашы павучкы не зышли, юж ся нашы дівкы розышли. Іщы нашы павучкы не зышли, юж ся нашы дівкы розышли. Карічка. Гей, крочком, коні, крочком, гей, крочком, коні, крочком, горе тым поточком. Гей, черкають парібці, черкають парібці під нашым облачком. Гей, черкають парібці, черкають парібці під нашым облачком. Ей, хоц бы сте черкали, ей, хоц бы сте черкали з вечера до раня. Ей, я ку вам не выйду, я ку вам не выйду, бо я зрукована. Ей, я ку вам не выйду, я ку вам не выйду, бо я зрукована.